Volongkom Aji Press Club atum ahin pen neli dak neli along humri kevang apot nangtumphan ning kangsam akardom pajir-iklo. Lapen kadokave la Press Club hoi alanglitum hoi pen alanglitum a-authority pen neli kadokave solangdo arat aphan Karbi ningkan kimi lapen ke non kevangjilang Thangthangpho Lokhimon Karcho amen pen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Pen Chicago University pen setame neliphan dak Nutun Delhi along masi nangpi lake Prime Minister Sangrahalaya, Trinmurti Bhavan along. Tangte sir, nangli Karbi Anglong arat aphan nangli laso award kevan aputhak Karbi Anglong aphan nangli ahin pen kopi message si pi kangtung non jasemet ove kimi atum aphan? Jasemet ove kimi atum aphan kipi kangtung ke lahelo, athe neli ta kethek-o abang kali, Thangthang rong aso amonit aphan setame bang ho America la-an kehelo pen setame neliphan nangkangvai. Laso abang bang ta halaso ilitum kadokave anuttin abangphutin aphan setame nonke nanglang chari abang do. Nangliphan neliphan ilitum kadokave aphan nanglang chari do. Lasi nangli kopi akam ma keklem, laso akam abang cheklem pamelo te hedi. Laso abang bang nanglang charipo, laso pen bang anuttin ta kelongji atovar do labang ke. Lasi kecharli kethek hala, matro hala competitive exam along kedun chot ko kali, lahai setame nangli kopi angdeng, suppose non nanglitum ke social media akam si nangtum klemlo. Lahai setame nangtum ta cheklem pamelo pute nangtum setame laso award kelongpo. Lasi ove kimi atum ta anuttin ta komane jongsi kepathu si aning kehang, komane ke kelun si aning kehang, komane ke kekan si aning kehang pulote isi pangno ket pulote laso apurit aphan hedi, maximum jongsi alangli ningkan pho pen apor jongsi la maximum laso alang a-talent chepaklangdun theklo pulo tangte labang ke anuttin ta kelongji atovar do, lasi chebor-i holo te anuttin ta unji. Chepaningding nangji. Salam lo. Social man. Lapen ke neli isi abang ke kechethan kangtung ke lahelo. Athe neli mo pen ta chethanlo, neli ke kedo abang ta kali. Athe bihek pen setame neli ke rat akam si keklem, ako dhormo akam si neli charilo, Lokhimon Nongro along chariponlo, maiphu hisap ta klemlo, pen non kedobom setame neli Kalyan Ashram Assam along si president dobom. Si lahai ta neli ke social akam lok si keklem pinak, si neli along thangta ave, lasi non thu ke award nangleroklo neliphan. Je February 1 tarik ke nangchi-en nangpo pu neliphan nangpaleroklo. Tame neli laso kedamji aphan ta neli ke khoros pati kadure thekpik an. Lasi ningduk meme, so abang ke hedi neli ekdom ningdukpik an. Kopusi kedunpo ma. Sesi inut banghini kethek kere atum aphan ta chethanlo. Mane ke important nangpi abang ta dolo, nangpipe abang ta dolo. Ba inut banghini jirpo jirpi atum abang mate nangcherapdunlo dei, inut banghini jirpo jirpi atum nangcherapdunlo. Lapen neli kechoro kangtung jasemet dak neli rong. Neli rong arat atum nangchinidet. Je lapuson kethedung award alangphan ke bang heloving pen kepiji dolo, lasi ladak arong arat atum abang chingvailo dak. Si la alang ta kedo abang kali apotsi itum cherapdun nangji pen rong si atum si sikai si hini kechirung pensi neliphan non dun nangketoi. Tangte sir nangli lapuson dorde pu phi do pu rat aphan chethan tangte nangli ke ahin pen kachiningri lapuson dolo ma si Karbi Anglong Autonomous Council CEM atum aphan? Ha, neli lason abang ke mane jirpo jirpi atum aphan neli lason laso kedun ri dode chet pu abang inut banghini abang chethan le. Tame neli la-an kehang pasik se. Athe neli kopu la la methang personal la hor a-matter penang mati di. Lasi neli bang aphan jurje. Setame mane aning kehang pen bang jirpo jirpi atum nangchipidunlo, bang ning samjin pen neli dengponlo, lapen alangtum aphan chorolo, alanglitum nangchoro, nangcherapdun le ne si neli bor-i kir setame ledunlo, pen jasemet lak nelitum arong arat atum setame bang sikai si hini setame nangchirung cherekdun pen neliphan pothailo, si ne rong arat atum aphan neli suri suri. Mane ning kangsam akardom alangtum aphan chepajir. Sorry sir, kevangjilang arni yang lapuson arat sai keklem ingtonponpe lang, klemponbom lang ma sir? Lake kangton akam kalilo, non ke neli arpu anso sisi kethelo. Kedamtang apor abang ke neli lahai neli thangta arpu ave ason ning hang mansi keklemlo. Ta non abang ke neli ke men aphrangsi bang doctor pu nangtok undetlo. Di, isi a-title nangpidetlo, lapulo tangte non abang neli bang, neli arpu ke anso sisi kethelo. Lasi un-an ke neli rat aphan, methang Karbi Anglong arat aphan keklemponji ka neliphan okol Karbi Anglong puchot kalilo. Dak Bharat angkang rat det along kopi ma kenangsot along an kinta un-an ke cherapdunpo. Laso abangsi neli ta kadokave aphan ta chethan non pen ta. Chok, chok. Athe neli arpu thepiklo non ke. Choklo bon. Kelong kopi aphuthak apotlo? Oh, award kelong mane lake eneke doctorate degree pusi pule, honorary doctorate degree si nangpilo he. Labang ke Chicago Open University atum ahin pensi nangpi. Sir, tangte nangli award chepalongdun kopi ajoine pensi kelongdun ma, kopi apotlo sir, la rat aphan than pat ka? Kethanji athai ke avelo, neliphan abangke bang direct si social work pusi nangpaklong mati di, social work ahin pensi neliphan nangpaklanglo. Athe neli ke university along ke thangta appear-dun puta ave, thangta ave. Athe neli ke thangbak ke kecharli le kedo ta kali. Neli ke BA ta pass pe amonit, sitame bang koson rokom university pensi neliphan bang laso doctorate award nangpi. Tangte sir, komantu pensi nangli lapuson social activist ma social work akam keklem pangcheng ponlo sir? Social work kelangdam-et pute neli ke ho, kecharli ahut pen masi, bihek pen pule puta choklo. Ai bang ning hang-o, rat along ke klem kedam pin along hang-o, masi sote si klem bom. Lasi student life ahut pen sitame, hala high school puri bom ta KSA atum along ta chelangdunlo, sabsut ke klemdunlo. Lapen aphi abangke ako methang dhorom, culture lahai ta chekhang nangji pu pen kaprek kaprek organization along ta cherapdunlo neli. Mane sir, political party pen ta kachepa-ok lapuson do ma sir, kacherapdun? Neli political party along ke thangta avelang nang ke. Aphrang hala riso ko ke ajahak lo pu kechon pa-er pa-er ke dolo he. Sitame pusi pine klemdunsi pu abangke avelang. Tangte sir, nangli award keche-en dam Chicago ansi chedam nanglo ma sir, nangli methang? Kali, kali. Chicago kali lake. Mane laso award kelonglok abangke neli ta chipu thekthe he. Mane laso aphrang neli son sonni award neliphan nangpi do. De. Lake 2023 aningkan la Assam government pen neliphan hala Sarbananda Singha Award nangpilo Assam government pen. Dhubri alongsi nangpilo lake. Non kedobom Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pensi nangpilo. Lapen aphi tu ako 2024 abang Digboi along Sri Sri Bodola Ata Seva Samman pu di laso award neliphan nangpilo Majuli Sotro pen, Komolabari Sotro pen. Lapen ako aphi thu 2024 malo lake Delhi rongsopi along masi nangpi lata lake India Icon Award. Lake Global Excellence Forum atum pensi nangpi. Lapen lahai ketheklong pen polen ne pine he neliphan la non abang la kadokave abang lang-et langchari pen masi hoitu la tong mathalo ne pine masi arnisi neliphan phone pen nangpalelo. Hala university along keklemdun abang ne pine he. Doctor Niamo Doje. Niamo Doje abang neliphan phone nangkorilo. Si nang lason lason nang kaprek kaprek social media along nangliphan ketheklong do pen nang ason ason award kelong ta do. Lasi nangphan netum akenangsot netum university pen isi biodata nangpitha. Biodata nang halo masi ta chok masi nang ta biodata abang te pathai plot. Tangte sir, labang international award pusi pulo sir. International pensi. International pule pu ta choklo athe lake university Chicago pensi nangpilo mati. Hala Global Excellence Forum pen nangpi la Indian Icon sitame song thaklo. Lata global pen lo mati. Global pen. Lasi pudamte international award si neliphan ke sonni nangpilo he. Sonni lo. Lasi laso award abang hala Indian Icon Award ta neliphan Nutun Delhi alongsi nangpi. Lapen non la jitu doctorate